greu gwydd blodau gwyllt, yn gyntaf, bydd rhaid mynd am dro. Dewch o hyd i bedwar brigyn tua'r un maint ac yn eitha syth. Yna, ewch ati i bigo blodau, dail ac unrhyw beth sy'n cymeryd eich sylw. Does dim rhaid cael dôl neu ardd mawr. Sylwch bod amrywiaeth eang o flodau a phlanhigion wrth ymyl y ffordd. Fe ddaethom o hyd i orthyfail, pabi Cymraeg neu'r pabi melyn, llygad y dydd, a botymau crys. Er bod blodau gwyllt yn dlws, peidiwch â pigo mwy na llond llaw, mae'r peillwyr eu hangen. Yna, ar ôl cyrraedd adref, trefnwch y pedwar darn o bren mewn siâp sgwâr. Bydd angen edafedd a siswrn. Clymwch bedwar ochr y sgwâr gyda edafedd neu chortyn neu beth bynnag sydd gennych ar gael. Yna clymwch pen y belen o edafedd ar un cornel, a lapiwch yr edafedd o amgylch y ffrâm. Gan weu yr edafedd drwy'r cefn a rownd dros yr ochr uchaf, tynnwch yr edafedd yn dynn tra'n gwneud hyn. Clymwch yr edafedd ar y gornel olaf. Yna, yn dechrau gyda'r dail neu flodau mwya, dechreuwch weu. Ychwanegwch y blodau lleiaf olaf yng ngwaelod y gwydd. A dyma'ch gwydd blodau bendigedig i arddangos yn eich cartref neu yn yr ardd.